Josépha, donna Josépha, madame. Donna sonne. Ah, je crains quelque malheur. Bruit de pas à la petite porte. Hernani devrait être ici. Voici qu'il monte. Ouvre avant qu'il ne frappe. Et fais vite et sois prompt. Prompte. Josépha ouvre la petite porte. Entre Hernani, grand manteau, grand chapeau. Dessous, un costume de montagnard d'Aragon, gris, avec une cuirasse de cuir, une épée, un poignard et un corps à sa ceinture. Donasol courant à lui. Hernani, Hernani, Donasol. Ah, c'est vous que je vois enfin, et cette voix qui parle est votre voix. Pourquoi le sort mit-il mes jours si loin des vôtres? J'ai tant besoin de vous pour oublier les autres. Donasol touchant ses vêtements. Jésus, votre manteau ruisselle. Il pleut donc bien. Hernani. Je ne sais. Donasol, vous devez avoir froid. Hernani. Ce n'est rien. Donasol. Ôtez donc ce manteau. Hernani. Donasol, mon ami. Dites-moi quand la nuit vous êtes endormie, calme, innocente et pure, et qu'un sommeil joyeux entr'ouvre votre bouche et du doigt clôt vos yeux. Un ange vous dit-il combien vous êtes tous, au malheur que tout abandonne et repousse. Donasol, ami, vous avez bien tardé, mais dites-moi si vous avez froid. Hernani, moi, je brûle près de toi. Ah, quand l'amour jaloux bouillonne dans nos têtes, quand notre cœur se gonfle et s'emplit de tempêtes, qu'importe ce que peut un nuage désert nous jeter en passant de tempêtes et d'éclairs. Donasol lui défaisant son manteau. Allons, donnez la cape et l'épée avec elle. Hernani, la main sur son épée. Non, c'est mon autre ami, innocent et fidèle. Donasol, le vieux duc, votre futur époux. Votre oncle est donc absent. Donasol, oui, cette heure est à nous. Hernani, cette heure et voilà tout. Pour nous, plus rien qu'une heure. Après, qu'importe, il faut qu'on oublie ou qu'on meure. Ange, une heure avec vous, une heure en vérité, à qui voudrait la vie, et puis l'éternité. Donasol, Hernani. Hernani, amèrement, que je suis heureux que le duc sorte, comme un larron qui tremble et qui enfonce une porte. Vite, j'entre et je vous vois, et dérobe au vieillard une heure de vos chants et de votre regard. Et je suis bien heureux, et sans doute on m'envie, de lui voler une heure, et lui me prend ma vie. Donasol, calmez-vous, remettant le manteau à la duègne. Josépha fait sécher son manteau. Josépha sort. Elle s'assied et fait signe à Hernani de venir près d'elle. Venez là. Hernani, sans l'entendre. Donc le duc est absent du château. Donasol souriant, comme vous êtes grand, Hernani. Il est absent. Donasol, cher. Ne pensons plus au duc. Hernani. Ah, pensons-y, madame. Ce vieillard, il vous aime, il va vous épouser. Quoi donc? Vous prit-il pas l'autre jour un baiser? Ne plus y penser. Donasol, riant. C'est là ce qui vous désespère, un baiser d'oncle au front, presque un baiser de père. Hernani. Non, un baiser d'amant, de mari, de jaloux. Ah, vous serez à lui, madame. Y pensez-vous? Oh, l'insensé vieillard qui, la tête inclinée, pour achever sa route et finir sa journée, a besoin d'une femme et va, spectre glacé, prendre une jeune fille au vieillard insensé, pendant que d'une main il s'attache à la vôtre. Ne voit-il pas la mort qui l'épouse de l'autre? Il vient dans nos amours se jeter sans frayeur. Vieillard, va-t'en, donnez mesure aux fossoyeurs. Qui fait ce mariage, on vous force, j'espère. Donasol, le roi, dit-on, le veut. Hernani, le roi, mon père est mort sur l'échafaud, condamné par le sien. Or, quoiqu'on ait vieilli depuis ce fait ancien, pour l'ombre du feu roi, pour son fils, pour sa veuve, pour tous les siens, ma haine
sortir avec l'épée. En attendant, je n'ai reçu du ciel jaloux que l'air, le jour et l'eau, la dot qu'il donne à tout. Or, du duc ou de moi souffrez qu'on vous délivre. Il faut choisir des deux, l'épouser ou me suivre. Donasol. Je vous suivrai. Hernani. Parmi mes rudes compagnons, proscrits dont le bourreau sait d'avance les noms, chants dont jamais le fer ni le cœur s'émoussent, avec tous quelques-uns à manger qui les poussent. Vous viendrez commenter ma bande comme on dit, car vous ne savez pas, moi, je suis un bandit. Quand tout me poursuivait dans toutes les Espagnes, seul dans les forêts, dans ces hautes montagnes, dans ces rocs où l'on n'est que d'aigle aperçu, la vieille Catalogne en mer m'a reçu. Parmi ces montagnards libres, pauvres et graves, je grandis et demain, 3000 de ces braves, si ma voix dans leur mont fit résonner ce corps, viendront vous prisonner. Réfléchissez encore, me suivre dans les bois, dans les monts, sur les grèves. Chez les hommes pareils aux démons de vos rêves, soupçonnez tout, les yeux, les voix, les pas, le bruit. Dormir sur l'herbe, boire au torrent et la nuit, entendre en allaitant quelque enfant qui s'éveille, les balles des mousquets siffler à votre oreille, être et rendre avec moi proscrite et, s'il le faut, me suivre où je suivrai mon père, à l'échafaud. Donasol, je vous suivrai. Hernani, le duc est riche, grand, prospère. Le duc n'a pas de tâche au vieux nom de son père. Le duc peut tout, le duc vous offre avec sa main. Trésor, titre, bonheur, Donasol. Nous partirons demain. Hernani, n'allez pas sur mon audace étrange me blâmer. Êtes-vous mon démon ou mon ange? Je ne sais, mais je suis votre esclave. Écoutez, allez où vous voudrez, j'irai, restez, partez, je suis à vous. Pourquoi fais-je ainsi? Je l'ignore. J'ai besoin de vous voir et de vous voir encore et vous voir toujours. Quand le bruit de vos pas s'efface alors que je crois que mon cœur ne bat pas. Vous me manquez, je suis absente de moi-même. Mais dès qu'enfin ce pas que j'attends et que j'aime vient frapper mon oreille, alors il me souvient que je vis et je sens mon âme qui revient. Hernani, la serrant dans ses bras. Ange, Donasol, à minuit, demain, amenez votre escorte sous ma fenêtre. Allez, je serai brave et forte, vous frapperez 3 coups. Hernani, savez-vous qui je suis maintenant? Donasol, monseigneur, qu'importe, je vous suis. Hernani, non, puisque vous voulez me suivre, faible femme, il faut que vous sachiez quel nom, quel rang, quelle âme, quel destin est caché dans le pâtre Hernani. Vous vouliez d'un brigand, voulez-vous d'un banni? Don Carlos ouvrant avec fracas la porte de l'armoire. Quand aurez-vous fini de conter votre histoire? Croyez-vous donc qu'on soit si bien dans une armoire? Hernani recule, étonné. Donasol pousse un cri et se réfugie dans ses bras, en fixant sur Don Carlos des yeux effarés. Hernani, la main sur la garde de son épée. Quel est cet homme? Donasol, au ciel, au secours. Hernani, taisez-vous. Donasol, vous donnez l'éveil aux yeux jaloux. Quand je suis près de vous, veillez, quoi qu'il advienne, à ne réclamer jamais d'autre tête que la mienne. À Don Carlos, que faisiez-vous là? Don Carlos, moi, mais à ce qu'il paraît, je ne chevauchais pas à travers la forêt. Hernani, qui raille après l'affront, s'expose à faire rire ainsi son héritier. Don Carlos, chacun son tour, messire. Parlons franc, vous aimez madame et ses yeux noirs, vous y venez mirer les vôtres tous les soirs. C'est fort bien, j'aime aussi madame et veux connaître qui
et j'étouffais très bien. Et puis, je chiffonnais ma veste à la française. Ma foi, je sors. Hernani, ma dague aussi n'est pas à l'aise et veut sortir. Don Carlos le salua. Monsieur, c'est comme il vous plaira. Hernani, tirant son épée. En garde, Don Carlos tire son épée. Donasol se jetant entre eux. Hernani, ciel, Don Carlos. Calmez-vous, Señora. Hernani, dites-moi votre nom, Don Carlos. Et dites-moi le vôtre. Hernani, je le garde, secret et fatal, pour un autre qui doit un jour sentir sous mon genou vainqueur mon nom à son oreille et ma dague à son cœur. Don Carlos, alors, quel est le nom de l'autre? Hernani, que t'importe, en garde devant toi. Ils croisent leurs épées. Donasol tombe tremblante sur un fauteuil. On entend des coups à la porte. Donasol se levant avec effroi. Ciel, on frappe à la porte. Les champions s'arrêtent, entre Josépha par la petite porte, et tout effaré, Hernani à Josépha, qui frappe ainsi. Donna Josépha à Donasol. Madame, un coup inattendu, c'est le duc qui revient. Donasol, le duc, tout est perdu, malheureuse. Donna Josépha, jetant les yeux autour d'elle. Mon Dieu, l'inconnu, des épées, on se battait. Voilà de belles équipées. Les deux combattants remettent leurs épées dans leur fourreau. Don Carlos s'enveloppe de son manteau et rabat son chapeau sur ses yeux. On frappe de nouveau.